Sakantikon da·alni gitalgipa video-ona. Na·simang sakantiko mande ra·bae rimchaksoenga. Da·alni video-de ma·giparang reels video kal·na man·jaba. Iani gimin anga na·simangna gitalgipa update-ko ra·baenga. Indake ong·engon ma·giparang an·tangtangan reels video kal·na man·ama man·ja, uni giminde ma·giparang an·tangtangan ma·siamo. Anga aganatna nanggijan ma·giparang an·tangtang ma·sia, aro pagiparang an·tangtangba reels video kal·na man·ama man·ja ma·sia. Maina pagiparang, ma·giparang, an·chingni adatangrang, abitangrang, panggipa, pagipa, wanggiparang ong·a. Uni gimin uamang angna bate expert manderang ong·a, ma·sibatgiparang ong·a. Iani gimin anga aganatna nangjawa. Indiba, angni nikani gitade ma·giparang reels video kal·genchim ong·oba, kra·e kal·genchim ong·ode namaichim. Mitamrangde sok nikatesa reels video-rangkon kal·enga. Mitamrangde gangri chingri panties rara. Yau. Panties rararang reels video kal·enga. Ia panties rara reels video kal·ja ong·ode na·simara views-ko man·jengama? Angade suk ong·chakjane. Angan nidikaia. Jawa gipinna skang, angan skanggipa agan man·aigen. Indake sera bera reels video kal·genchim ong·ode. Uni gimin na·simang reels video kal·genchim ong·oba, namesa kal·bo, maina ia reels video-n an·chingna, an·chingni page-ko grow ong·na gita dakchaka. Uni gimin na·simang name kal·bo, name chola ba·ra gane kal·bo, name dress gane kal·bo, sok nikate, panties rara, gipin jatraming gipake, ku·dime, an·tangtangni tusiako ka·eming video upload ka·srangnabe, nidika. Ia dakgipa video-rangko upload ka·srangnabe, nidika. Mitchiani ong·a. Maina social media-ko nisogipa an·chingnaba bate chonbatgiparangsan ong·ja. Dal·batgiparangba nisoenga. Dal·dalgipa manderangba nisoenga, an·chingni ma·gipa pagiparangba nisoenga. An·chingna bate bura buchuma ong·giparangba nisoenga, an·chingna bate chonchongipa jojong nonorangba nisoenga. Uni gimin, na·simang YouTube-na, Facebook-na video-ko tariengon name kra·a bibalo taribo. Sera bera, sok nikate, panties rara gane, video viral ka·na amang, views man·a amang dake video tarigenchim ong·ode, mikronani dikare ong·a. Anga angni ka·sara pilak A·chik ma·giparangko indake mol·molatna namnika. Aro ka·sara A·chik panterang, jemangan chadamberang ong·e dongkuengachim, na·simangba indake mikkangchi video tarinabe. Panties rara video tarie upload ka·genchim ong·ode, namilong video tarie upload ka·genchim ong·ode, video-ko nisogiparangnaba nidikani ong·a. Aro da·o dal·robaenggipa A·chik chadamberang, me·chik chadamberang, jemangan girls-rang ong·a. Na·simangba indakgipa habit-ko jakkalnabe. Name gane chinesa, dress up ka·esa video-ko taribo. Unode video nitoaia. Aro manderang nang·na sera bera comment-ba ka·jaba. Sera bera comment ka·garok ukon dake comment poraie video tarie upload ka·ja dakanok. Manderangde tikse sera bera saiata dakanok. Namen misilchaka. Na·simara indakgipa manderangna aro indakgipa manderangko maidake mancha nika? Hai, comment ka·e aganatbo. Ianggipa chango an·chingni madam Amakku Dajer Marakba indake video ka·a. Bini video-rangko na·song nikgenchimode nina gita man·gen. ba·ra chola ganarangan, dress ganarangan, chola ba·ra ganarangko niabo. Ia video-ko niatnan pa·ja. Panties-rara chola ba·ra gri gangri chingri. Ayao. Aro indake upload ka·na aganengoba, anga jimingba video kal·gen, je dakeba video tarigen, je dakeba dakgen ine agankuenga. Indakgipa manderang taninggri manderang ong·a. Indakgipa manderangko na·song maidake agangen? Indakgipa manderangni mama adarang maiko dakenga? Agane ra·na skie ra·na na·simango bil donga. Na·simang maina niade dongenga? Na·simang uamangni chra depante ong·a. Chra depante doke skie agane ra·na gita man·a. Namjaode na·simango sason ka·na bil donga. Na·simang sason ka·jaode sawa sason ka·gen? Gipinrangde sason ka·na man·ja. Mamakba adakba chra depante sason ka·na bil gnang. Agane skie ra·na bil gnang. Uni gimin agane skie ra·bo dakgipa manderangkode. Mikkangchi indakgipa video-rangko upload ka·jaode nambegen. An·ching mosa Laijiman Napak Official TV-ba aganpaenga. Ma·giparangni sera bera video upload ka·ani gimin nidikani ong·a, mitchiani ong·a ineming. Uaba saksa YouTuber ong·a. Laijiman Napak Official TV-de angna skang YouTube-o kam ka·gipa mandesa ong·a. Angade bikode sir ineming salute ka·anisa mo. Angade bikode sir ineming salute ka·na gita nanga. Maina angnide bide senior-sa. Uni gimin na·simang video tariengon name taribo, name video-ko tarie upload ka·bo. Views-na mangmang, viral ka·na mangmang, sera bera video ka·e, tarie upload ka·e, namgni dongja. Hai da·o joljol an·ching saksa ma·gipani agangipa kattarangko knae ra·angna. Get start. Na·song nikenggenok angni video viral ong·ako mo. Maina mancha sko sapila. Anga gimik a·gilsakmingba reels kal·gen, video tarigen, gipakeba, ku·dumeba, jemingba angni ska, angni namrikasa, angni life-sa. Negro mingba tarigen, Chinese mingba, Korean mingba, foreign mingba, gimik a·gilsakmingba anga tarigen, je dakeba tarigen. Na·song phone ra·e on·engjokma angna? Ma na·song angna recharge ka·e on·engjok? Ma sanalenga. Mitamde messenger-rang gitan angna message ka·atenga. Saiaterang. Ua messenger gitara maina mijalma minisalsa anga messenger-ko install ka·a. Manderangni angko message ka·akoba reply ka·ja nijanani giminsa anga messenger-ko install ka·a. De, messenger-o reply ka·jaoba dal·ampa dakana. Da·o gita messenger install ka·oba sairang abi-jabirang dake message ka·atenga. Ga·sua. Na·song angna phone ra·e on·engjokma, angna recharge ka·e on·engjokma? Messenger-o sairang message ka·atgipare me·chik jolgijagipa sane ude. Me·chik man·gijagipa, ma·murie donggipa me·ara.